Kan thu feh rero lai kha kan theih cio bangin, zumtu nitin kan nunnak hi sual tisa kan timi, kanmah ih ummi kan neh theinak ding kha ziangtin kan neh thei ding ti pawl kha kan sim rero mi, kan thupi feh rero a si khami kha, phun hnih kan rel zo ih tuihsun ah kan phun khat tein cumi sung si in thupite kha sual tisa kan neh theinak ding timi kha thupi feh rero a si. Tuihsun ah khan cumi kan neh theinak dingah khan sual ih hmanrua kan mit ih kan hmuh theimi tiang kha kan lei taksa rori kan tlansan a ṭulnak kha kan zoh tlang khawm ding ih Pathian thu hmun hnih ah kan siar ding ih hmun khat kan siar hmaisa dingmi bulletin sung kan nganmi Siamkirnak bung 29 cang 10 in 12 cem tiang kan siar ta pei. Josef cu a bawipa ih nupi in nitinte a lem rero nain a thu a ngai duh lo ih voikhatte hman a ihpi dah lo. Asinain nikhat ah Josef cu innsung hnaṭuan ṭuan dingah a lut ih midang zohman innsung ah an um lo. Cutikah a bawinu cun Josef cu a angki in a kai ih, "Ka hnenah it aw," tiah a ti. Asinain Josef cu lengah a tlansuak ih a angki cu a bawinu ih kut ah a tangta. Hitawk ih kan von sim hleice duhmi, kan duhmi tak cu ziang si ti si le, asinain Josef cu lengah a tlansuak ih a angki cu a bawinu ih kut ah a tangta. Hmun khat kan von siar hrih ding ih Matthai bung 20 cang 16nak kha. Matthai bung 20 cang 16. Ngai uh, singhne hrang rual lakih tuu thlah bangtuk in ka lo thlah a si. Curuangah rul vekin fimkhur uhla, thuro vekin nan nunnem uh. Rul vekin fimkhur uhla, thuro vekin nan nunnem uh. Thu Thianghlim kan siar suakmi kan zate nunnak ah Pathian in a thar in thluasuah in pek sak seh. Amen. Asile Pathian thu kan lut cih mai ding ih thla kan cam lo ding ih thlacam hruaitu tla khan mipi thla kan cam khawm caan ah khan sermon tla kha kan ap zo ruang ka run kan cih mai ding ih le tui kan thupi kan rel rero mi hi zumtu kan nunnak ah a thupi zetmi si ih cun a simtu khal ih simthiam har zetmi pakhat si. Simthiam hi nun ih fiang vek si, von sim ngaingai simsuah har, simsuah thiam harsa zet a si. Cumi tete kha thiam lo cingte in tisa sual ihsin kan luat theinak ding a si lo le tisa sual kan timi kan neh thei dan ding ti kha kan thupi a si. A pakhatnak ahcun kan rel zomi ah malte ka von pian hna ding ih ziang thupi ti si le kanmah ih mizia pahnih kan neihmi, zumtu cun mizia pahnih, tisa dan le thlarau dan kan nei. Zum lotu cun tisa dan lawng an nei. Zumtu cun nun hnih a si lo le mizia pahnih kan nei ih Rebekah ih phun sungih Jakob le Esau pahnih, miphun pahnih, mizia bang aw lo ngaingai um tlang vek kha an sual aw rero vekin cu zumtu kan nunnak ah tisa dan le thlarau dan kan neihmi hi nitin an sual aw ve. Cumi cu a pakhatnak ah cuih tisa sual ihsin kan luat theinak ding, tisa sual kan neh theinak ding ahcun kan theihfiang. Cumi kan theihfiang ṭulmi cu himi kan sungih mizia pahnih a ummi ah khuimi kan do dingmi, asilole khuimi deuh si Pathian in kan nunnak hi in phuansakmi, khuimi si kan nun a si deuh, Pathian in phuansakmi, cun khuimi ah kan ral a si deuh timi kha kan theihfiang a si. Rebekah khal kha a mangbang ih a pum sungih sual aw tum rero tikah Pathian hnenah a va feh ih thla a cam ih, cun hitawkah Pathian ih lairel dan le Rebekah hnenih a thlacamnak kha a rak leh dan kha mak zet. Ziangtin a let ti si le, a pum sungih naute a ummi, a sual aw reromi Jakob le Esau kha sual aw nawn lo dingin Pathian in daite rak umter kha. Pathian ih a rak leh dan a si lo. Sual aw lo ding a rak kham lo. Ziangtin a rak let ti si le, na sungah miphun phun hnih an um timi kha a pum a nat tuk tikah cuih pumna tuar thei lo in ziang ruang ka pum a na timi kha Pathian hnenih thla a cam va sut tikah ziangtin Pathian rak let ti si le, a pum sung ih ummi kha naute sual aw lo ih a pumna kha dam dingin Pathian in a rak let lo. Ziangtin a rak let ti si le, na pum sungah hin mizia bang aw lo an um ih, cucu a upa deuhtu in a nauta hi a rian ding a si ti kha Pathian rak sim a si. Cumi a von theih ngah tikah, aw, ka pum hi na ding hrimhrim a si, mizia bang lo ka sungah hin an um a si ti kha a von theih ve tein, cuih naute a pum sung ummi kha sual aw rero ko hman sehla, sual aw cingin a theihfiangnak le sual aw ding hrimhrim an si ti a von theihfiangnak khan a nunnak ah khan colh hahdamnak a hmu thotho, hnangamnak a hmu thotho, nundan thiamnak a nei thei thotho. Cuvangin zumtu kan nunnak ah kan nun buai ṭheu ih buai lo ding ih kan buaimi tampi um. Cucu kan buai lonak ding a pakhatnak ah kanmah ih mizia pahnih a ummi ah hin Pathian in kan do dingmi, kan ral a simi le kan nun ih in phuansakmi kha kan thleidan thiam ṭul a si. Curuangah kan sim rero zo bangin sual kanmah ih um tisa kan neih theinak dingah cun kan thinlung thar thawhter a ti, kan thinlung kan thlen ding kha a thupimi si. Curuangah khati vekin thinhengnak, kan tisa duhdan, mi relsiat duhnak, mi veivak men, mi langsiat uh ti kan hmuh men khal ih kan ngaih lomi um ṭheu ti aw. Kha pawl tla kha kan nunnak ah suak ding hrimhrim a si. Cucu suak lo ding ve kan ruah ih a hung suak pang ih, ai kei hi zumtu ka si lo maw si, rundamnak ka co lo maw si ti mangbang ding a um lo. Mi feh men na ngaih lonak kha nangmah kha um ringring khan suak. Kha ka suak lo ding ih ṭannak man um lo. A suak ringring ding a hung suah caan ah hin, aw, keimah ih um sual, Pathian in ka nun ih in phuansuahsak, ka nun ih in phuansak nawn lomi ka ral, ka do dingmi Pathian in siarsakmi si zo ti kha kan von theihfiang a si le, iksiknak, mi huatnak kanmah ih um cing hin a colhdan kan thiam. Cun ah Pathian hin Jesuh Khrih nun a si lo le Khrih Thlarau kanmah ah tisa dan kan timi in pekmi hi sual tisa kan neih nawn lonak ding a si lo. Mi tampi cun hitin kan ruat ṭheu, Jesuh Khrih kan neih hnu cun thinhengnak, mi dawtnak, a si lo le mi relsiat duhnak, sual kan timi pawl hmuahhmuah hi nei lo ih fai viar viar ding kan ruat lo cu. Cu pawl a hung suah caan ah ai rundamnak ka co lo si pei maw tiah kan ruat ṭheu. Khami ka si hrimhrim lo. Pathian in Jesuh Khrih nun in pekmi le in cotermi hi kanmah ih um sual a um nawn lonak dingah a rehnak dingah a si lo. Cuih tisa sual cu a hung suah caan ih kan rak donak ding a si. Pathian sunglawi seh. Cumi te cu kan theihfiang lo. Thawng kan lei cia ih thawng hi ziang ruangah kan lei, ziang ruangah thawng kan lei? Vun sut aw bang sila, ziang ruangah thawng kan lei, thawng kan lei kan ti si le, ruah a sur nawn lonak dingah si lo. Ruah sur ringring ṭheu kan ding tuk aw. Ziangkhal a si le, ruah hi sur nawn hlah seh, thawng ka lei ding ih ni thawng cule ruah sur nawn hlah seh ti kha zohman in kan ti dah lo cu maw? Thawng kan neihnak, thawng kan kolnak, kan leinak a ruang cu ziang si ti si le, ruah a sur nawn lonak dingah si lo. Ruah a sur caan ih kan ciar lonak dingah, kan himnak ding, kan hman ding a si. Curuangah Khrih nun kan neihmi hi sual kanmah ih ummi a lang nawn lonak dingah, a fainak dingah kan neih nawn lonak dingah a si lo. A hung lang caan ih kan rak do ih kan neih theinak ding a si. Cumi te nun hi kha pakhatnak ah kan nunnak ih kan fiangter kha a ṭulmi si. A pahnihnak ah kan nunzat ah kan sim zo ziang si kan ti si le, Cuih mizia pahnih, duhdan pahnih, duhzawng pahnih a hung langmi ah khan thlarau duhdan sawn kha thlun ih kan tisa duhzawng kha thlun nawn lo ding ih thihsan ih rak thihsan dingah kan Baibal in in fial a si. Paul in ziangtin a ti ti sile, nitin ka thi ṭheu. Cucu Paul in nitin ka thi ṭheu a timi kha nitin te ka taksa a thi, ka tlu ih ka ril, ka mit ka sing a tinak si lo. Tisa duhzawng a hung lang ṭheu kha lang ko seh, a tak ih tuah suak lo in si lo maw? Ka rak thlun lo. Keimah ih hiarnak, thinhengnak ummi hi a tak in ka nun suahpi lo, ka rak thihsan a si, ti kha a sim duhmi a si. Thi timi cu ṭhen aw, maw? Curuangah nangmah thinhengnak hung suakmi kha na rak nun suahpi lo kha, nangmah ih thinhengnak a suakmi le na taksa kha an ṭhen aw. Cumi te kha sual kan neih theinak ding a si. Cun a pathumnak tuihsun ih kan tuah kan von hmun ding ih ziang a si ti sile, minung kan si vekin sual kan timi hi hmanrua nei ṭheu. Cucu minung kan si vekin kan minungpi tla si thei, leilung tlun ih thil pakhatkhat tla hi Pathian in, sorry, Satan hin, asilole sual hin a hmang ṭheu kan thei vekin. Cun ah Satan hi fim tuk ih cuih kan duhzawng kan pitlin theinak dingah hiarnak maw, duhzawng maw pakhatkhat kha kan pitlin theinak dingah kan mit ih kan hmuhmi, kan hnai kan theihmi ti pawl kha a hmang ṭheu. Cun ah mitu ih kan siarmi ah Joseph kha sualnak ih tlu dingah khan ziangmi a hmang ti sile, sual in ziangmi hmang kan ti sile, Potifar innpi si. Curuangah a mak ngaingai, Satan in thlemnak ding le sual kan tluknak dingah hin Satan in maw a mawi lo tuk a hmang lo. Leilung tlun ih mawi kan timi, ṭha kan timi zawng hi a hmang duh zet cu. Joseph kha sual ih a tluknak dingah Peter habeu a hmang lo maw? Si lo maw? Mino nal, bawi upa ih nupi, hmel lam khalah hmel ṭha ngaingai, tuak le mawi zet lo a hman. Peter men a hman. Sihmanhsehlaw hitawkah a duh zetmi cu Joseph ih nunnak kan zoh sile, nitin te Potifar innpi khan sualpi ihpi dingah a lem. Ṭongkam in maw kha a sawm ringring. Ṭongkam ih a sawmmi cu Joseph in ṭongkam in a rak el ve. A el ih a ihpi lo ti nitin te lo. Voi hnih khat te men si lo, so, nitin te lo ti. Nang le kei si kan siar pei maw ti aw? Voi khat hrawng tla cu kan rak el tla si thei ve. Voi hnih hrawng kan von el hnu cun tui hnu in sawm le si lo kan rak ti men ding lo. Cun a nitin te a lem ringring, sawm ringring. Curuangah nitin te ih ṭongkam ih a sawmmi cu ṭongkam in a el ve. Sihmanhsehlaw nikhat cu ṭongkam lawng si lo in, kut ih hmuh theihmi rori a taksa kut kha a suai, a angki a kai thlang. Angki a kaih cin ahcun ṭongkam ngah nawn pei maw? A ngah nawn kha. Curuangah leimit ih kan hmuh theihmi sualnak ih kan tluknak ding hi leimit ih hmuh theih thil a si ruangah Joseph in sual hi ziangtin a do ti seh, phun hnih in a do. Phun khat ih a do dan cu thu ih sawmnak cu thu in a el. Cun a pahnihnak cu thu si nawn lo in kut rori suai a angki a kaih thlang tikah ziangtin sual a do ti seh, tlansannak a si. Pathian sunglawi seh. Curuangah sual tlansan, fehsan timi hi a thupi tukmi si. Zumtu nitin kan nunnak ah sualnak ih kan tluk ṭheunak hi ziang ruangah kan ti sile, a tam sawn hi sualnak kan timi, mit ih hmuh theimi sual ih hmanrua kan timi, kan minungpi maw, thil pakhatkhat maw, leilung tlun thil hi fehsan tlansan nun Joseph vek kan neih lo ruangah. Tahṭhimnak ah, zudama pakhat kha rundamnak a von co ih a co ṭheh vete, aw, tu cu rundamnak ka co, Pathian fa sinak ka co zo ruangah zu cu ka in nawn lo ding ti men ih ṭongka men ih do kha ngah lo. Ziang hi a ṭul kan ti si le, cui zu a in theinak ding lamzin ih, ziang ka ti ding, cui zu innak ding lamzin ih a pehpar mi pawl hmuahhmuah kha zu ih tluk a duh nawn lo si le cu ṭongka lo si lo in a rualpi hlun tiang kha, zu a rak inpimi rualpi tiang kha a fehsan ko cu. Curuangah fehsan nun kan timi, tlansan nun kan timi a thupi tukmi si. Curuangah Joseph nun ih kan hmuhmi cu ṭongka a thu ih do le taksa rori sual fehsan hi a thupitnak hitawk kan hmu si. Curuangah kan Baibal in hitawkah in simmi hi ziang si ti si le rul nun ihsin zir dingah kan Baibal in fial. Matthai bung 1 cang 16 kan zoh si le rul nun ihsin kan zir dingmi cu, curuangah rul vekin fimkhur uh in ti. Cun ngan dang ahcun rul vekin fim uh in ti. Curuangah fimkhur kan timi le fim kan timi cu a bang ko ih mifim pohpoh kha an tluknak in an fimkhur thiam. Cu bang mi si. Curuangah zumtu nun hi sim rero zo bangin zumtu hi tlu thei lo kan si. Mi tu sim rero zo bangin tlu thei lo kan si lo. Ziangruangah ti le kanmah hi sual kan timi a ci hi um ringring ruangah ziangtik lai caan hi tlu thei ring kan si. Zumtu hi tlu thei lo cu kan si lo nain tlu lo thei kan si. Tlu lo thei kan si. Ziangtin tlu lo thei kan si kan ti si le, tui kan relmi sual ih a hmanrua a hmanmi, mit ih kan hmuh theimi thil pawl kha tlansan nun, fehsan nun a si lo le, ralring ih fimkhur ringring ding kan si. Cumi kan fimkhur le kan ralrin nana ahcun sual ah hin kan tlu bal cici ko. Curuangah kan ruat tik aw, Pathian mithmuh ih sualnak ih na tluk caan kha na taksa rori na fimkhur lo caan, na taksa, ka taksa rori ih Satan ih a hman theimi hmanrua kan tlansan lo caan a si deuh lo. Cucu amah pakhat ka tonmi Hriangzing khua, Hriangzing khua nai deuh kan men thei. Cumi an church chairman hi tuihlan ahcun zu rak in tuk zu tam a si. Cucu an inn ah kan thleng ih thu kan van sut aw ih a rel ding lo, rel ding lo. Siapa kei tla ka lungawi tuk. Hiti vekin kawhhran ah chairman tla ka ṭuan ding ti vek cu ka mang khalah ka ruah ban lo si. Zu ka in mi kha tin caan a pe lo ka si. Pathian zaangfahnak zarah rundamnak ka co. Cun rundamnak ka co hnu ihsin tuisun ni tiang zu ah tlu lo tein Pathian kilvennak le a lamhruainak zarah tuisun ni tiang hi church chairman dinhmun tiang ka thlen theinak a si. Cucu ziangtin so na nunnak ih na fimkhur le na ralrinnak le tuisun ni tiang tivek na din khawsuah thei ka ti ka sut. A relmi cu kei hi zu duh tuk ka si tikah zu ah hin ka tlu leh pang ding ti ka phan tuk ruangah krek ka hi tampi kan nei. An inn kiang cu krek khi a khat ṭheh. Cutin nidang ahcun zu ka in lai cun krek ka uam ih ka in, cule zu tla ka in. Sihmanhsehlaw rundamnak ka von co ngah hnu cun zu ih tluk ka tum nawn lo tuk ruangah cuih krek kan neihmi pawl hmuahhmuah cu keimah ka uam duh nawn lo. Ziangruangah ti si le ka uam a si le a tho thaw a thaw lo tikah ka tep leuhleuh ding ih cumi in in lem in lem ding ih zu ah ka tlu leh pang ding ti ka theih ruangah keimah in uam in a ti ih zuar lo in a leitu pawl hnenah a rah ih ka zuar ṭheh. Cutin a rah hlir in a zuar ih krek kha amah a uam lo ih cutin zu ah tlu nawn lo tein kawhhran chairman tiang a ṭuan theinak a si. Hitawk ka van sim duhmi cu zu duh tuk a si tikah khai krek kha amah in uam ve bang a si. A von tep, a von tep, a von tep ding a net net ahcun zu ah khan a tlu leh tengteng. Hitawkah rul kan timi khal hi anih a fimkhur ralring thiam ngaingai cu ramsa hmuahhmuah ih fimkhur thiam bik cu rul a si. Laitlang kan feh a si le rul khi lamzin cu kan theih vek a hak ṭheu cu. Cunah rul khi an rak bawk ding ih, ramsa dang cu lamzin phiat ih an feh asile, lamzin sak lamah an lu an ret asile, khualtlawng pakhat in a va hmu asile cu, an ding ṭih tukah an lu lam ih an hoihnak lamzin sak lam an tlan ṭheu. Cutikah Laitlang lamzin cu a hak tuk ruangah an rung tolh thla ṭheu ih lan thei lo. Khualtlawng pa in sakhum ti vek maw, sahri va deuh tla cu zanthim hman an thawi thla lo te cu. Ziangahtile an lam hoihnak tawk an feh. Sihmanhsehlaw rul cu ziangtluk in a fimkhur thiam ti sile, lamzin a rak um ding ih a bawk ding ih, lamzin sak lamah a lu a ret zo a si le a tlangpi thu ih khualtlawng pakhat in a van tong ih thawngvang, amah siatsuah theitu thawngvang ṭha lo a theih vete ziang a tuah ti sile cu a lu hi lamzin thlang lamah a ret thei. Vung tin a ret. Lamzin thlang lamah a taksa himnak ding, a tluk lonak ding kha a thei, a thih lonak ding. Cucu kei le ke ka nei fawn lo ih lamzin sak lam ka feh sile a hak tuk ka tlu ding ti ka thei. Cule ka thi ding ih that ding ti kha a theih ruangah a lu kha lamzin thlang ah a ret ih a taksa himnak ding, a thih lonak ding lamzin kha a thiam, a tlansan. Curuangah si tawkah rul bangin fimkhur in. Curuangah zumtu ih kan fimkhur nana a si ahcun tui kan tluk zat cu kan tlu lo. Leimit ih hmuh theimi Satan ih a hmanmi a hmanrua kha kan kaa cun ka tuah lo ding kan ti nain kan taksa in kan va naih, kan va kom ringring ṭheu ruangah caan tampi kan tlu ṭheu. Cunah a pakhatnak a thupi zetmi cu ziang si ti sile, kan umnak kai thupi cu kan umnak dingah kan um lo, asilole kan um lonak dingah kan um pang maw ti khi ruah ringring. David siangpahrang kha Uriah nupi thawi an sual tlang kha a umnak dingah um lo. Khuitawk a um ding a si kan ti sile, Samuel uk hnihnak bung 11 sung kan zoh sile, ṭha lo a suak ih siangpahrang pawl ral dal caan a si ti cu Baibal in. Cunah David siangpahrang kha a umnak ding hmun cu ral donak hmunah ral lak feh ding a si. Cunah ral donak hmunah feh lo in, inn ah a um lonak ding hmunah rak um ih hingkhan ngaingai a lan siau, lan siau in si lo. Cunah kan um lonak ding hmun ih kan um asile kan hmuh lo dingmi kan hmu ding. David siangpahrang kha si lo, ral ram ah um bang sehla, Potiphar in, sorry, Potiphar ka ti lamlam, Bathsheba kha a hmu lo ding cu, cule sualnak a tlu lo ding cu. Cule a umnak kha ding. Cule zumtu nang le kei te hi kan umnak dingah kan um maw? Kan um lonak dingah kan um tam ti hi ruah ding tampi um a si. Cule kan umnak ding tiang kha kan fimkhur a ṭul. Cule pahnihnak ah kan fimkhur a ṭulmi cu ziang si ti sile, kan rualpi kommi tla hi. Ziangtluk kan rualpi ṭha an si khalle, zumnak lam ih in pialter theitu le zumnak lam ih in hnahnok theitu, in ṭhangter lotu ding an si ahcun kan tlansan ngam a ṭul lo. Curuangah vun ruat cio. Tahṭhimnak men ah nupi nu pawl hranglam zawng kan rel sile, mi relsiat kan duh lo sile, tio, relsia lam zawng nunah cun an tahṭhim seh maw? Mipa kha cu mi relsiat cu kan ngam ve kha ve. Mi relsiat kan duh lo sile cu, mi relsiat a hmang kha kan kom lo, kan ruatnak si mai. Mi relsiat kan duh lo ti ci, relsiat hmang kan kom, kan kom cun an von rel, an von rel kei maw kha. Tui hi in ti pum ve thei cu. An von rel, an von rel cun kan von thok ve kei ziang ti. Ai kei ka von ṭong ta kei maw? Mi relsia vek cu ka bang nan kan ti kan thok. Si lo so. Thinlung ngaingai. Ziang kan ti ding. Tlansannak sual kan neih lo cu. Kan mit ih kan hmuh theimi tla. Kan tlansan lo ahcun. Duh lo cinte voi hnih voi khat cu kan tuah lo tak si thei ve. Kan um tam na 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 cun mi an relsiatnak kan von theih, kan von theih cun tio. Cunah a net net cun kan rel cun si ko. Curuangah zumtu hin a pakhatnak ah leimit ih kan ṭheumi kan rualpi tla leitlun thil hi cuih sual kan timi cun sualnak thu dingah khan hmanrua a hmang ṭheu. Cuih hmanrua a hmanmi tiang kha fimkhur ralring zet ih kan tlansan a si ahcun, zumtu hi tlu thei ringring si hman hmunla tlu lo te kan feh thei. Bike tla hi a tlu thei ringring cu, bike hi tlu thei cia ringring kan mawng ih sihmansehla, fimkhur ralring te ih kan mawn ahcun tlu lo tein kan mawng thei, kan duhnak hmun kan thleng thei. Bike a thluk thei lo ruangah si maw ka ti si le, si hlah e, a tlu thei ringringmi kha a mawngtu in fimkhur ralring te mawn ruangah a si. Ka rel zo maw ka thei lo ih, Lepan hrawngmi kum upa deuh, fale te ramdang thlengmi kha a rak thei bik in Super Cup san lai a si tikah an run lei ih, amah le kum 60 ruan zo si tikah fimkhur ralring ngaingai, amah khal mino vekin a zang ṭha lo a tlu kha fung tikah fimkhur ralring te maw. Tahan in Lepan hrawng khi ziang le nazi khuai sung hrawng mawng khi, anih cu nazi pakhat sung mawng ringring ṭheu. Ziangtluk a fimkhur a ralring ti si le cu, Pingphungci va luhnak a tla lamzin kawi ngaingai, khimi lamzin kawi tla khi. Anih ziangtluk ralring ti si le, lamzin kawi tla hi dai nakin a kuih ta cu. Lamzin sirah a bike a ret ta ti cu maw? Cule hi lam zawn ih in kaih theitu, keimah in sawh ngah theitu tla kan pang maw ti kha lamzin ih a va zoh ta. A va zoh ta cule, a ṭaihtu ding le amah ih ṭaih dingmi khal kha minung a hmu lo si le, bike ṭha so ka ti lo maw? Tuihsun ni tiang ah voikhat hman a accident dah lo. Ziangahtile a fimkhur ralring. Kannih cu kan kai na, cucun ka sual nawn lo ding, sualnak tuah ka tum nawn lo, kan ti ko nain kan taksa hrimhrim sualnak kan tluk theinak ding ihsin tlansan kan fial ṭheu. Kan fimkhur tawk lo, kan ralring tawk lo. Curuangah kan fimkhur ih kan ralring ih Joseph tla kha tahṭhimnak ah khami Potifar ih nupi in a angki rori a kaihmi kha tlansan lo bang si lo. An sual tla ve. Tlansan lo ni lo ka ti um sehla, a kut vek tla rak vai tlawk ṭau sehla maw? Tlansan lo ni. Voi hnih khat cu a kut tla kha na tuk lem lo tla cu rak beng thei ti aw. Voi thumnak thawng a vong si ahcun inn a suahsan lo kawk ahcun a net a net cu Potifar ih nupi thawn an sual tla ngai thei. Sihmansehla voi khat a ti le te, aw, himi cu ka tluk theinak a si, tiin a ṭongka si nawn loin a tlansan ih a lei taksa rori in cutin sualnak ah tlu lo te a um thei a si. Curuangah zumtu nitin kan nunnak ah khuitawk hmun kan tlun lai caan khalah tui ka tuahmi, tui ka ṭuanmi, tui ka umnak hmun hi sualnak ah ka tluk theinak hmun a si maw ti hi kan fimkhur kan ralring a si. Cuti vek Pathian mithmai zoh ih fimkhur ralring te kan um a si ahcun Pathian hrangah tluhruai ni lo in ding tein kan feh thei ding a si. Curuangah Satan ih a hman ṭheumi, hmanrua kan rak tuah ṭheumi, kan rak tluk ṭheunak lo hmuah tla, cumi lak ihsin fimkhur ralring tein tlansan nun kan nei ih Pathian hrangah hnget zet ih tluhruai ni lo ih a ding theitu kan si theinak dingah Thianghlim kan hlawm awkmi kan zate nunnak ah Pathian in thar in thluasuah in pek sak seh. Amen.